Ҫӗнӗ ҫулӑн ҫӗнӗ йӗрки. Анчах та Шупашкарти кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансене ӑна йышӑнма йывӑр. Темиҫе ҫул вӗсем хӑнӑхнӑ маршрутпа кирлӗ ҫӗре ҫӳренӗ. Анчах юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса тимӗр ут хуҫисене Миттов урамӗ еннелле тӳртен сулахаялла пӑрӑнма чарнӑ. Ҫакнашкал улшӑнусем автомашина рулӗ умӗнче ларакансемшӗн чӑн-чӑн чӑрмав пулса тӑчӗҫ. Ҫула ҫӗнетиччен епле ҫӳренӗ, ҫав йӗркене каялла тавӑрас тесе регион ӗҫне тимлекен центра ҫӑхав тӑратакансем йышланнӑ. Ҫул ҫӳрев ӗҫне йӗркелесси социаллӑ сетьсенче тата патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталра республикӑра пурӑнакансемшӗн хастарлӑн ҫӗкленекен тема. Иртнӗ эрнере кӑна регион ӗҫне тимлекен центра хӗрӗхе яхӑн ҫӑхав йышӑннӑ. Пурӑнакансем ҫул-йӗрсене пахалӑхсӑр палӑртнине, светофорсем ӗҫлеменнине, машинӑсене газонсем ҫинче лартса хӑварнине пӗлтереҫҫӗ тата ҫул ҫинчи хушма паллӑсем лартма ыйтрӗҫ. Темиҫе кун хушшинче ҫеҫ Шупашкар хулин Гражданская урамӗнчен ҫул-йӗрсене тӳрлетесси тата тӗрӗс палӑртасси пирки вӑнӑ ҫӑхав ҫитрӗ. Ҫавна пула ҫак урамра пурӑнакан халӑх хӑйсен транспорчӗсемпе кил умне йывӑрлӑхсемпе ҫитни пирки пӗлтереҫҫӗ. Пуҫлӑхсем халӑх ыйтӑвне тимленӗ май ҫак йӗркене проектпа килӗшӳллӗн йышӑннине пӗлтернӗ. Шупашкарти Анатолий Миттов урамӗ еннелле пӑрӑнтаракан ҫаврӑну меллӗ, анчах та хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмаллине асӑрхаттарчӗҫ. Кашни япалан хӑйӗн вӑхӑчӗ темелле. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх автомашина рулӗ умӗнче лараканран та, ҫуран ҫӳрекенрен те килет. Ҫавӑнпа та правилӑсене пурин те пӗр тан пӑхӑнмалла. Ҫул-йӗр ҫинче йӗркене пӑхӑнни инкекрен упранине асрах тытмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.